Evidência Cerné prende quinta lorong sanu resenghitu fulang utobro tinang rimuro sanu resensia, mais ou menos tu crua loro kraik oras timor leste. Afuen prende sasan Cerné transporta keda susi motain maiha komando geral penteli o disubmete ba proseso investigação. Comandante operasional nasional penteli superintendente sefi Pedro Belo Hateten, Evidência Cerné prende liu si serviço coordenação entre funcionário alfândega, membro unidade patrulhamento fronteira no polícia militar. O PF, a luta com a polícia militar. Desconfia paket phone nebe tama ya area alfandega. Fatin halo pasta revista. Tama sasan o paket ne desconfia. Então, UPF, polícia militar, aruka sobo, no hetan cartão identidade, nomos, fardamento, ex-organização PSHT. Paket nebe tama. Liusi, Travel Paradis, nela ia identidade, o emanebe atusimu, laklam, hakerek de, número, nonaran inicial, nomos, emanebe, haruka, naran laia. Evidência sirnebe maka, equipa coordenada prende. Macanesa, fardamento, hamutu limanolo resintolo, caos, hamutu cronolo resintolo, nomos ia sinto bot, no sinto kick, e haremos ba cartão, identidade nebe maca hetan, hamutu cronolo resin sia. Mabe cartão idane, a tudo momos kata, ex-organização, PSAP, e a ligação. Metino Indonesia. Tamba usa sigla bandeira merah putih. Nebe mako claro, bandeira merah putih. Tamba ne modus nebe mako ora sedau sira usa. Modus ida krim de organizado nia. Tamba ita hoto akompanya. Ita hoto ate de katak. Ye krim organizado nebe mako ora sedau liliu droga. Nebe mako lori paket. Sasan sirne baia Rai nebedet, sira lauza, sirinia naran, lauza, sirinia alamat, no selu-selu tam. Agora, oras ne dadau kita uto atene, kata ex organisasaun sira nebe maka estado takatiana, i sira uza sirinia modus nebe ke hanesan, o modus nebe maka dorante ne uza hanesan droga. Tamane, maka hanesan nome de comando geral, Ato uso da comunidade roto para ter que dar atenção a casa ba grupo organizado Cerné. Tamo grupo organizado Cerné, bela estrada, estabilidade nacional. Tui resolução governo número san resinen para rimura san resintolo, takau na arte marciais sanesan PSAT, ikatan kerasakti no kemanekuan reklaran. No reforça usilei número 5 para rimura san resinghitu, armas brancas, hodifo kompetensi ba PNTL no FFD teli, hodi kontrola eis arte marciais sira, nebe kontinua treinu subar, no rai atributu arte marciais. Napoleon Xavier, Juvial da Costa, GMN.